Khuano kual kipawlna, khuano kual kipawlna i cih a lampa Laizom Kampu cih takin inn khua 20 val khawng maw. Tua a gen ahi a, khuano kual lian inn i tumna lamah tua Keizang Cingpi kotte a kipan va kihel thei in. Tua na cih a nunung pen a cih ko Tuipi galkai khuano kual khuano mite in hih census sungah minam min khumna lianah bang khum ding cih pen Zogam lama om mipil misiamte le makaite cih bangbang na zui zaw un cih, hanthawn zaw ung cih. Tua ai teh tua zong a manphapi khat. Hin tua mah bangin Zomi Innkuan USA in zong bangbang ahi zongin khuano kuala om khuano mi mate te zong amau khuano mi hi a, kei Tedim mi hi nga, Pa Pau pen Teizang mi ahi hang, bei khat phung khat minam khat i hih lam pen amau zong pau thei pai thei lo. Kei bang suangpi ah zong ka pute lah om, ka behte lah om. Ahi ciang amau pen, aw tute aw, naute aw, no pen minam dang hi ta uh cin, cia hong pai tuan lo ding ahi te maw taw. En tua mah kilunghimawh in Zomi Innkuan USA in minam khat hi mawk hang ei cih a zawn dingin hih panin zong tha kipia in, tu sung lianin ah Pu Ngin Thang maw taw, i makaipipa, Zogam ah EMP neihsun ci mai ni, nisuahna lam, Tedim nisuahna lam pana EMP a kiteel Pu Ngin Thang makai in ah, tua khit ciang i lasiam minthang khat TS Khai, tua khit ciangin ah tu laitakah ZCD ah advisor ahi Pu Gin Za Kang maw taw, Gin Za Kang. Amau teng thum tu laitak khuano kual ah i mipih sapihte bangbang ahi zongin ei kia minam neu khat hi kei ve ang aw, minam khat i mipih sapihte tawh a kipum khat dingin hanciam ni cih a hanthawn a tangko a maw taw, thacial ah a zin laitak hi cih thu hoih tua a kigen sawn hi ni.